Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Bapak Ibu, jamaah Tasyiratul Maut yang insya Allah akan sama-sama dimuliakan Allah. Sebelum kita memasuki ceramah takziah, mari kita memulai acaranya dengan mengundang Bapak Ibu untuk bersama-sama mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu dan saudara sekalian, nah, ri wettu de'pa nattamai acara takziah, joppi doloka nasenna keluarga Ibu Hajjah Siti Marwa Biru menyampaikan terima kasih yang setinggi-tingginya lao ri maneng Bapak dan Ibu sekalian. Nasaba engka muki hadir ri bola tudangeng iye, seddi pertanda Bapak dan Ibu turut belasungkawa atas berpulangnya ke rahmatullah, dari malebbitta Ibu Hajjah Siti Marwa Biru. Kuturu pimeng, ri kulalanna pole ngatta dunrungi Bapak dan Ibu, sikira-kira engka de' nasipatu sesesa, gampang keluargana Pak Bu, nasaba idi ripatoi Pak de' gaga to sempurna, ya. Al-insanu mahallun khata'i wa nisyan, ya rupa tau onronna akkasalanna na kapalipang. Keluarga manusia adalah pelupa salah dan dosa. Makkeda tu pantung Arab, al-insanu bitakdiri, wallahu bitakdir. Ini rupa tau hanya merencana, tapi lampa satu. Oleh karena itu, mungkin yang namanya, ya, terus sampai di bulan lima enam. Bapak dan Ibu sekalian, kemudian yang selanjutnya, narekko almarhum bapakku, ya, sikira-kira wettunna monro kumai di Kabaka, engka gama, ya, dosana, ya, engka ga biasa newa, apa, takkaboro, ya. Sehingga Bapak dan Ibu, ya, kira-kira engka dosa pura, taddampengi. Nasaba iyaro almarhum Bapak adalah manusia biasa, tentunya tidak terlepas daripada salah dan dosa. Oleh karena sekali lagi mohon dimaafkan. Bapak dan Saudara sekalian, mari kita memasuki acara pertama, yaitu lantunan ayat suci Al-Quran yang insya Allah disampaikan oleh Lisda Wulandari. Lisda Wulandari. S.Pd. Lisda Wulandari, S.Pd. Kepadanya kami silakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم المهتدون. وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak Ibu, ri tuli pada tengah acara takziah, dominasi kita Ibu, oke, hadir. Bersama-sama baca surah Al-Fatihah, kemudian diniatkan pahala ditujukan kepada kemana kita Ibu Hajjah, almarhum Ibu Hajjah Siti Marawati. إلى حضرة النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى أرواح Hajjah Siti Marwa Adibin. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Amin. Bapak Ibu, hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah, mari kita memasuki ceramah takziah yang insya Allah akan sampaikan iyanaritu berita Ustaz Haji Lukman, S.Pd.I., M.Pd.I. Kepadanya kami silakan dengan hormat. Bosi, melo ki yolo kona bosi. Iya. Iya, melo ki lo yolo na bosi. Jadi yokko bawani di. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka gammasi jamaah makkada, wah, tania tu je BLB iro ustaz iro. Itambai si, paganni akkatellu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi mani, de' natolle tanrai katu. Nomor siddi ga, nomor dua ga, nomor tellu ga? Iya. Belum tentu. Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan fi ayatil ukhra, "Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Ibu? Sehat-sehat mangki? Alhamdulillah. Iya. Namutu taeng doi iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada bule itu doi na to malasa. Tadi, tapaham moga bahasa Patinje? Oh iya. Jadi, mabbahasa Patinjo gaga atau mabbahasa Ugi gaga? Atau mabbahasa Inggris gaga? Oh iya mani. Oh, iya. Atau mabbahasa Mangkasa na pale. Ayo, ayo. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narampe tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rimakkedanna, iyana tudang-tudangnge kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Engka dua modele'na tudang-tudangnge napurio Puang Allah Ta'ala. Salah satunya tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu. Ya. Agero engkaki tudang-tudang nasaba bage-bage sarakkininnawana keluarga besarna almarhumah Hajjah Sitti Marwah. Iya. Makkedai Nabitta, iyana tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu e, napurio ladde Puang Allah Ta'ala. Saking mariona Puang Allah Ta'ala. Tabe Ibu, letteki Ibu, nabosiki. Tabe sambunganna manammo. Malasa kamaki. Malasa kamaki, Puang. Letteki ke manre. Ode to. Idi sa. Kakko pudammi. Tapamaji kaderata. Iya. Iya, asal pura naki kupudang. Iya. Iyana tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu e. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala, naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Malaika, engka tu atakku okko pekkabata e. Jalan Labora e. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, noko sabbiwi atakku engkae tudang-tudang okkoro malaika. Makkedai malaika e, "Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah saya laksanakan." Masya Allah, malam ini malaikat menyaksikan duduk kita, Pak Ibu. Tidak hanya menyaksikan, tapi juga malaikat berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat? "Ya Allah, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir itu, ya Allah, dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Alhamdulillah. Ibu. Enjo patasala itu kaderata. Enjo, oh. Tasema senjo, oh. Depa. Depa tasalai onrong tudangatta tu, Pak Ibu e. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata ko Puang Allah Ta'ala. Iyanae alabbirenna lo maringkalinga taksiae. Iya. Jaji tabe iya ko engka acara taksia, tausahakangngi taloiwi. Iya. Nasaba magi? Malaikat menyaksikan dan juga mendoakan kita, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Nangka toha tau, Masya Allah. Yobbi yokko bainena lo mattasia. "Eh, sayang, talo mattasia okko tu nasakenrosi ge." Foto bolana Haji Marwa e, nasai podona mani. Iko nallo. Dua meja itu tuli napau ustaz ko mattasia, ko maccarame. Ko tania suruga neraka. Ya lemmi to apa koli-koli. Tabe-tabe pae. Iya, de to gaga ko pekkabata makkordi. Iya. Iyaro agamae, Pak Ibu, ipakkoli-koli memang, Pak. Iya. Ipakkoli-kolingi lagi namaliluki. Iya. Apalagi ako de' ipakkoli-kolinga. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini yang pertama. Selanjutnya, Pak Ibu, pada malam ini kita sudah berada di malam kedua atas berpulangnya ke rahmatullah alaina tomatoatta e, almarhumah Hajjah Siti Marwah. Tari Pak Ibu e, Yang pertama, beliau meninggal di malam Jumat, ya. Di malam Jumat. Hari Jumat atau malam Jumat? Hari Jumat, Masya Allah. Ayo, Bu. Itu mati tuh. Buka YouTube, ketik Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Masya Allah. Dan juga subscribe, Besti. Tapi, iya. Jumat, Masya Allah. Satu-satunya waktu, hari yang disabdakan oleh Baginda Rasulullah sendiri. Apa kata Rasul? "Ma min muslimin yamutu yaumil jum'ah au lailatil jum'ah illa waqahu Allahu ta'ala min fitnatil qabri." Orang muslim yang meninggal di hari Jumat, yarega mate ri wenni Jumat, apa kata Rasul? Mereka terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi tabe, Ibu. Oh, Ibu. Mau terbebas dari siksa kuburnya Allah, mate ki esso Jumat. Yarega wae malam Jumat dan juga meninggal di hari Jumat. Apa keistimewaannya? Terhindar dari fitnah kubur, terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, alena almarhumah tomatoatta e, Bunda Hajjah Siti Marwah. Aji ni, pole ni Makkah. Iya. Nigi-nigi tau massempajang oko Masjid Nabawi Madinah, akkacicemua. Iya. Nigi-nigi tau pura massempajang oko Masjid Nabawi Madinah, iyapa napada appalanna, iyako massempajangi akka 10.000 oko Masjid Baiturrahman Pekkabata, akka 10 pi sebbu. Tau semua tu disanga 10.000? 10.000 isang. Iya. Akka 10 pi sebbu, itu artinya 27 tau massempajang oko Baiturrahman, sisemmi massempajang oko Masjid Nabawi Madinah, nappapada appalanna, nasiaga ngessoki massempajang oko Madinah. Tete, tete, Pak. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, nigi-nigi tau massempajang oko Masjidil Haram, akkacicemua. Iyapa napada appalanna, iyako akka 100 ki sebbu massempajang oko Masjid Baiturrahman Pekkabata, akka 100 pi sebbu. Pasti? Akka 100.000. Iya tu disanga akka 100.000, tapaenre itu kalkulatorta, 100.000 dibagi 360 hari. Hasilnya, Besti, 277 koma. Makkedai ahli matematika, bulatkan menjadi 278. Apa tu 278, Ustaz? 274 taung massempajang toi okkoewe. Nappa pada appalanna sisemmi massempajang okko Makkah appai. Abo. Pole maneng ni gaji Makkah. Oh, lo laloki Makkah. Iya ko de taulle haji, cukup umrah, Bunda. Iya. Abesti. Iya ko lisuki pole matu mattasia pudangi bapana, "We sayang, meloka lo Makkah." Nakkeda bapak, "Eh, lo nakko." Ustaz, iya tu lo e Makkah, Ustaz, dui mega pa. Salah pahangi, Bunda, salah pahangi. Iya tu tollo e Makkah tania to mega duina. Tau yobbi e tu ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko nobbi ni Puang Allah Ta'ala, insya Allah akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ko meloki maccurita doi maega tabe. Iya, degaga duiku pa, Ibu. Iya ko doi penreki Makkah, de na penre iya. Iya. Alhamdulillah, akkadua na menre anugerah. Tau semua tu disanga anugerah? Anugerah gratis. Tuh, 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 Pak. Iya. Taendoi, tapi poleki Mekah. Kenapa? Karena dimampukan oleh Allah. Maka ega to mega duina de na pole Mekah. Maka bali bolaku, Ibu, eh? Ibu. Kari bola bolaku, liwa sogina. Tellu tingka bolana, mega otona. De na lo Mekah lettu makkokkoewe, Cina. Ah, De' memang najokka itu, Ustaz. Oke, pale. Tau Sidrap? Oi, Bu. Okko Sidrap. Silessureng sellatta okkoro kurang lebbi 30 tau. Iya, tabe. Mega duina, Ustaz, mega. Siaga nawaja? 300 juta nawaja. Aji wiga? Esti. Aji wiga? Okkomi Jeddah, nailellung lisu. Cekko kan lisu, naiterungku ko. Kurang lebih 30 orang, Pak, orang Sidrap, engka to Penrang. Enneng tau. Iye, tabe he. Siaga nawaja? 300 juta. Iye, bahkan ada yang berangkat di Sidrap satu keluarga. 900 juta nawaja, tellui, sibawa anakna siddi. Lisu ga duina? De. Ternyata ditipu oleh travel. 9 juta duina. Ustaz, de, iga ijero, Ustaz, tania daung-daung. Pai-pai. Bagaimana ni makanya? Tapi ternyata, Bu, loki Mekkah. Iya. Tapassa-passa aleta lo Mekkah. Iya. Mega mana moje tu duita tu, mitau mi ko pole ki Mekkah, de gaga ibalanca, Ustaz. Wah. Iya ni, iya. Iya, di? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Meloki ga masiga nobbi Puang Allah Taala lo Mekkah. Nah, tabe he, sebelum tidur Bunda Besti, bacaki surah Yasin tiga kali. Surah ya? Berapa kali? Tiga kali. Itu malam Jumat. Kemudian malam Sabtu bacaki surah Al-Waqiah tiga kali. Surah apa, Besti? Al-Waqiah berapa kali, Besti? Tiga kali, insya Allah. Sitaummi tabaca, Bunda Besti, nobbini Puang Allah Taala lo Mekkah. Sitaummi istiqamah. Iya ko depa pale nadapini sitaung, na depa nobbi ke Puang Allah Taala, tambaiwi surat tanah. Cocok ni? Cocok ni? Wah, sengi de na cocok, pajak tu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alena almarhumah e, tabe he tomatoatta e, Bunda Hajjah Siti Marwa, Masya Allah, beliau sudah melaksanakan haji, beliau sudah menambah namanya sebagai hajjah. Masya Allah. Engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Bunda. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, pertama dijamin masuk surga, yang kedua matinya mati dalam keadaan husnul. Wedding jaji, Pak Ibu, iya nassabaki mate alena tomatoatta ri esso Jumae, nasaba pole Makkah, mungkin beliau berdoa di depan Ka'bah, "Eh Puang, pamateka esso Juma, Puang, iyarega pamateka wenni Juma, Puang." Degaga tamussengi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ibu, Ibu, mohon kepada Allah semoga kita dimatikan di malam Jumat ya, atau di hari Jumat. Gue juga mohon kepada Allah agar kita bisa berangkat ke tanah suci Mekah. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate. Apa kata Rasul? Iya ko tau makanja mate ri wettu purana na idio alena almarhumah, pura idio ipawalungiwi, pura ipawalungiwi, isampajangiwi, ri purana isampajangi, makkedai Nabitta, iya ko tau makanja mate, naillauwi okko ri keluargana, "Qaddimuni, qaddimuni." Eh, anak, pasigakina anakmu bawa, pasigakina. Orang yang meninggal dunia, Pak Ibu, iya ko tau makanja mate, naillau yoko anakna, naillau yoko keluargana, "Weh, nak, pasigakina anakmu bawa ko onroakku." Kenapa? Sudah diperlihatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kenikmatan di alam kuburnya. Seperti inilah yang dialami oleh almarhumah Hajjah Siti Marwah, ibunda kita. Amin ya rabbal. Masya Allah. Iya ko tau makanja mate. Oh, Besti. Iya ko tau makanja mate. Ko tau makanja. Ayo. Ko tau makanja. Iya, kadaki iya. Abu, iya ko tau makanja. Ah, akkaro. Tapi makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau koro-koroang mate. Abu, tau koro-koroang. Ambo itu disanga koro-koroang, Ustaz. Wah. Mega bombe'na. Naite engka bombe'na. Oh, taeng? Alhamdulillah. Taeng to mangaku. Masya Allah. Ko tau koro-koroang mate, Bunda. Ri wettunna purani idio, ipawalungiwi, isempajangiwi, apa kata koro-koroang ini? Ko tau maja mate, Bunda, wih. Ya wailaha, aina tazhabu biha, wena. Parewa ka lo bolaku, na parewa ka, na palisu ka, na palisu ka. Ya wailaha, aina tazhabu biha, kenro ka na melo mubawa, kenro ka na wena. Be, batemu tutung ka wettummu biccu na, parisu ka lo bolaku na. Inilah yang disampaikan oleh koro-koro. Ibu. Mega bombe'na mate, tabe hati-hati ki, Bunda. Apa kata Rasulullah? Memutuskan tali silatu. Ibu. Memutuskan tali silatu. Mega bombe. Aja ki nangka tasi bombe-bombe, Bunda. Iya pale ko engka bombe tai wenniwi, lisuki pole mattasia. Lo memeng naki kattoi bolana. Assalamualaikum. Niga je tu? Iya je. Amma'na Elina e. Hah? Itu bahasa amma'na Elina? Oh. Iya. Iya je amma'na Elina e. Mangapa ki? Silessureng. To siaddampa-dampang buka moi je pintummu. Oh, de ku melo. Peddi ladde atikku mutaro amma'na Elina. Masya Allah. Tabihi, amma'na Lina. Iya ko pole tona ki katto-katto melo ki millau dampeng ko alena na de na melo. Allah sudah menganggap bahwa itu sudah putus. Iye, sisambung ni silaturahmita, alena mani tanggungi dosana okko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Siap mokki matu lokkattoi bolana bali bolae. Siap mokki? Ya, ero engkai bombe'na. Di la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahim. Deh. Pak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuaniro kapang di. Mangapai? Hah? Setengah jam ni. Prinsip saya kalau ceramah, Bunda, tabe, tabe pae. Saya biasanya kalau ceramah de kupoji kumitta ladde i. Iya je tu makanja ko maponco i na tama maneng mua daripada malampe na tama sitengngani, Besti. Kira-kira kegai tapoji, Bunda? Maponco i tadi tama manengi daripada malampe na tama sitengngami. Magai? Malampe e? Na tama maneng. Taulle moga. Maksudna tapaham maneng moga. Aja ki sisala paham e. Caramae, maksudna ko maponco i, wedding jaji munda tapaham manengi daripada malampe i. Pole kenroki, pole ki je matasi e ko bolana Ibu Haji. Ina itu maccarama, Ustaz Besti. Apa tu nasanga? Wah, ya mo tu. Wah, mage malampe ladde i. Nah, jadi maponcoi na. Gorani bapak na sama poncoi na. Melo ni kapang minum kopi. Oh, iya, iya, iya. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko tau makanja mate, dia akan minta disegerakan pada-padanna alena almarhumah. Demi Allah, beliau bunda kita almarhumah Hajjah Siti Marwah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Tabe Pak e, Ibu e, parengerangi ki wijanna. Iye, tabe wijanna almarhumah. Sukkuruki. Iye. Weh, mapa nasa sukkuru sasna to mate? Tabe, sukkuruki nasaba iye tomatoatta, masya Allah, didahului oleh sakit. Apa kata Rasulullah? Ada kematian yang terbaik terhadap umatku, kata Rasul. Siapa mereka? Umatku yang meninggal, napaddioloi lasa. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Iya ko mateki, naddioloiki lasa. Alhamdulillah. Iya ko tau makanja. Bu, ko tau makanja. Naddioloi lasa, alhamdulillah. Mengapa na alhamdulillah, Ustaz? Tangkalinga, Bunda. Ada empat malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Mereka hamba Allah yang sedang sakit. Malaikat yang pertama ditugaskan oleh Allah. Malaikat, engka tu atakku okko pekkabate. Hajjah Siti Marwah, engkau turun cabut kekuatannya, wahai malaikatku. Jadi tabe, Bunda, iya ko tu tau malasa, de tu gaga awatanganna tau malasae, magai. Ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk cabut kekuatanna tau malasae. Ini yang pertama. Yang kedua, iya ko tau malasa, apa kata Allah? Malaikat, tugasmu, engka tu atakku malasa okko pekkabate. Hajjah Siti Marwah, noko cabui nafsu makanna. Makanya iya ko tau malasa, Pak Ibu, tabe, iya ko tau malasa de tu gaga nafsu makanna. Ih, ko tau malasa. Ampai itu, ko tau malasa itu, pakkonroanna mitu macommo. Iya ko engka pembesu, na bawa apel, bawa anggur. Oh, macommo tu pakkonroang. Iya ko tau malasa de, nasaba magi sudah dicabut nafsu makannya oleh Allah. Jadi iya ko engka naseng malasa alena na magala manre, tania tau malasa itu, tau makalasi mi. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Yang ketiga, malaikat, engka tu atakku, Siti Marwah, okko pekkabate malasa itu, loko cabui cahaya okko tappana. Makanya semua yang sakit, Pak Ibu, pasti mawia taita itu. Kenapa? Satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk cabui cahaya okko tappana tau malasae. Makaluju tappana tu tau malasae, Pak Ibu. Karena memang ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Kemudian yang keempat, inilah yang membuat kematian menjadi terbaik. Apa kata Allah? Malaikat, engka tu atakku malasae. Siti Marwah okko pekkabate, loko cabui sininna dosa-dosana naseng Puang Allah Ta'ala. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, kata Allah. Dosanya yang kecil maupun yang besar, kata Allah. Cabut manengi. Masya Allah. Kalau ditakdirkan oleh Allah sehat kembali, maka mereka berjalan seperti bayi yang baru keluar dari rahim ibunya dengan tidak memiliki sedikit pun dosa. Kalau dia ditakdirkan kembali ke hadirat Allah, pada alena tomatoatta Bunda almarhumah Hajjah Siti Marwah, lembai lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, purani cabut sininna dosa-dosana okko malaikatna Puang Allah Ta'ala, sehingga beliau meninggal menghadapi kematiannya dengan tidak sedikit pun membawa dosa. Alhamdulillah. Inilah yang mengantarkan beliau mati dalam keadaan husnul khatimah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, itambai piga? Halo. Makkedai Imam Al-Ghazali, iyatu amateangnge arisang. Oh, Besti? Amateangnge arisang nasang Imam Al-Ghazali. Nappa natoji engka risang iya, de'gaga ibu-ibu okko pekkabata melo malai iya risangnge. Engka ga melo malai? Idi menre bunga. Oh, Ustaz. Aja'na. Kata Imam Al-Ghazali, igoccakki matterru makkokkoe okko Puang Allah Ta'ala. Niga si menre? Emma'na Silina. Menre. Contoh. Embo itu emma'na Lina? Oh, kita? Masya Allah. Iyaro amateangnge, Bunda, tabe, aja to makkita to malasa. De. Iya. Maka iga tau, tadi Pak Ibu, okko Desa Lerang Lanrisang, umur 29 tahun, almarhum Asriadi. Tae Pak, purai kasi operasi, usus turungi, pasca operasinya, bore wattangnge, iyanaro kasi passabarenna. Iya. sehingga dia kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. To malolo mopa. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku okko lino naseng Nabitta antara 60 mitu sampai 70 tahun. Iya. Okkoni, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Dia otomatis do. Oh, iya. Oh, Pak. Tapi umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Okkoni, bendengi ase ki naseng Nabitta, ase. Ase? Iya, Resa. Bendengi ase ki naseng Nabitta, 60 tahun umuru'ta, Bunda, umuru 60 tahun umuru'ta, Pak. Okkoni, sangking-sangkinganna naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu. Bu. Ko ennenni pulona taung umuru'ta, Besti. Sangking-sangkinganna. Tatajenni, nasangkikki malakal maut. Iya. Siagani umuru'ta? 75? Ah, nallupai sangkikki malakal maut. Biasa memang ji engka ase itu nallupai Pak Darosse. Alena ne. Itu matatta, paling kungang. Yallupaiwi okko malakal maut Darossi. Tapi, Pak, lampe umuru'ta, Pak. Siagani umuru'ta, Pak? Oh, pada-pada ki. Iya, nallupai tu malaikat sangkingi. Oh, mega tu mato, ko bapak kebate. Masya Allah. Iya, iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe Pak Ibu, terakhir nih. Dua, apa ya? Kenapa gitu kan terakhir? Nah, dia paja to paja ya. Oh, Besti. Engka dua tu nataja to mateta. Alena almarhumah Bunda Hajjah Siti Marwah, dua tu nataja, Pak Ibu. Tabe ujanna almarhumah. Dua tu natajang. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Ternyata setiap doanya anak yang ditinggalkan, engkani wijanna almarhumah Hajjah Ibu Siti Marwah, lima tauwe, millau doang ko Puang Allah Ta'ala, tatambani 10 taung nasaba engka manitunna beliau. Millau doangi, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Setiap doanya anak yang ditinggalkan, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhumah Ibunda Hajjah Siti Marwah. Di setiap anaknya berdoa, makkedai almarhumah Ibu Hajjah, "Malaikat, pole kenrosi cahaya iye?" Makkedai malaikat, "Marwah, paddoanganna anakmu." Masya Allah. Doanya anakmu di Pekkabata, doanya anakmu di Makassar, Ibu Haji. Weh, terima kasih banyak, Nak. Millau doa. Malam ini almarhumah, Masya Allah, tersenyum luar biasa bahagianya beliau di alam barzah. Magi engka ki sipulung-pulung, Pak Ibu, millau doangangi alena almarhumah. Tabe, iya tu taksiae tania untuk to matewe. Tania. Iya, tapi perlu tapahangi. Iya tu tokko mattaksia tania untuk to matewe, tapi idi to tuoe. Barasa rekkoammengngi engka ki siparingerrangi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi sininna decengnge iruntu'i wenniewe, sininna decengnge ipigau'e wenniewe, automatically. Tau semua isanga automatically? Oh, Besti. Tau semua isanga tu automatically? Enjo? Bahasa Inggris teh. Automatically, otomatis, Besti. Iya. Ya, itu disanga bahasa Inggris ki. Diniatkan atau tidak, apalagi tadi dipimpin oleh alena tomatoatta, kirimkan surah Al-Fatihah kepada almarhumah Hajjah Siti Marwah, Masya Allah, Masya Allah. Makkedai alena almarhumah, "Weh, malaikat, cahaya pole kenroi ye." Apa kata malaikat? "Sipulungi keluargamu, sipulungi to Pekkabatae, millau doangekko iye wenniewe, wena. Terima kasih banyak." Weh, kajjo. Muala kassarana, mupassipulungang kasi keluargamu te. Wih, mundangi Ustaz Besti. Masya Allah. Setiap kebaikan yang kita lakukan malam ini, nabaca onnang alena anakta baca Korangnge, oh, setiap itu pula pahalanya mengalir kepada alena almarhumah. Alhamdulillah. Jadi tabe bunda, taillo doangangi tomateta, bapak ibu kita doakan. Iya. Nasaba magi, iya mattomi tu kasi'na illau, iya mi tu kasi'na tahajud tu. Iya. Kemudian saya ingatkan ki, iya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ro lembai lo ri pammasena tomatoanna, terkhusus lo kolerina, keluarganya Ibunda Hajjah Siti Marwah. Tabe he, engka gamma waramparang nasaleiyakki tomatoatta. Tabe, saudara-saudaraku, engka gamma waramparang nasaleiyakki tomatoatta. Ajakki nangka tallaga-lagaiwi. Iye, Pak Ibu. Pak Ibu. Ajakki nangka tallaga-lagai waramparanna kasi tomatoatta, aja. Karena setiap kita bertengkar gara-gara harta warisan orang tua, maka di setiap itu pula orang tua kita disiksa di alam barzakh. Oh, oh, Besti. Isesse tomatoa. Tallagaiwi waramparanna kasi we aja. Batena kasi masessa tu kasi tomatoatta, Pak. Ri wattutta ilaleng babuana indotta masessa ga makkunrai ko mittampu, Ibu. Ibu. Masessa ki ga? Manggidang mopi kasi makkunrai isessa memenni tomatoae, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, semangat-semangat ki je. Wattutta ilaleng babuana indota, Pak. Mangidang mopi kasi indota, liwat tu kasi sessana kasi indota, Pak. Bahkan engka to mangidang, wei. Iya pa namakanja pappeneddinna, iyako naita lakkainna menre ko coppo'na lamarie. Engka ga ko pekkabata makkoro? Di akkada toma. Engka to to mangidang, iya pa namakanja pappeneddinna ko makkatenni ulu gondolo. De to gaga ko pekkabata. Masessa kasi tu makkunraie, Pak, yakko ri wattutta tu ilaleng babuana indota, Pak. 7, 8 bulan, de nagaga pada tu kasi sessana, melo kasi tudang, wih, standar samping jolo. Iya, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Massusiki mita taja, Pak, isessa mopi ga, isessa mopi. De gaga kasi tinrona, anrena tamma nyamang, tinrona tamma nyamang. Tama seki massikola TK, woi, sessa mopi, sessa mopi. Magi, maccio toi kasi ma-TK. De kana ko, Bunda? Tama seki SD pajani sessa, depa. Massikola SD toi. Iya antarasi, iya pusi angkar bapak. Nasang mengantarasi. Menre seki SMP, pajani guys sessa, de. Ijampusi antarasi. Menre si SMA, pajani guys sessa tomatoa, depa. Mage, suruh melli siki motoro. Bae. Ipakkuliaki, pajani pai sessa, depa. Isi milla-milla uta doi. Selesaiki, pajani guys sessa, depa. Ih, melo si pabbotting. Pura siki pabbotting, makkadaki selesai ni ro, alhamdulillah, we, sukkuni purani, de nagaga usarana aku purani pabbotting. Isessa mopi ga? Isessa mopi. Nakibuasikki, nakibuakasiki appo, engka appomu he muparakai he. Tabe, tabe. Gangkanna mate, mate melo mopi sessai. Hei! Apa? Matei tomatoatta melo mopi sessai. Aja kuani ro kasi, kuani ro. Cuku'ni kasi batena kasi sessa, mate melo mopi sessai. Aja, aja. Tallagai waramparanna aja. Taillo doangangi nasaba iya memang tomi tu kasi nataja tomatoatta. Di, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iya, nasaba makkadaka onna dua nataja tomatewe. Yang pertama adalah doa. Yang kedua adalah sedekah. Masya Allah. Tabe he, Pak Ibu. Ibu. Aja kita sekekangi kasi tomatoatta. Setiap loki masigi, niatkan untuk orang tua kita. Iyanatu biasa passajumai, mega tu loko Pu Imang, tabe Pu Imang, tabacangi Fatihah untuk tomatoakku kasi. Masya Allah, itulah ternyata yang ditunggu oleh alena almarhum, almarhumah. Iya. Itulah sehingga kata Allah, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Apa kata Allah? Hei, iya tu pura walekko naseng Puang Allah Ta'ala, infakkan, sedekahkan, kata Allah. An ya'tiya ahadakumul maut, sebelum engkau meninggal dunia. Iya. Kan jatuh saat di pelai. Ih, onnang pakasina maminyak tapaku de gaga tisu. Akkada kowe marica ni kasi serbakku na de mopa gaga to mengerti. Iya, aja na, aja na, aja na. Takkala marica ni melo tona paja. Aku aniro. Aja na, aja na, aja na. Hah? Aja na, aja na. Aja na, Pak. Iya, aja na, aja na, maitta. Masya Allah. Coba na de kasi kumillau de, ya lenga. Nah. La ilaha illallah. Marica surbangnge. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka anu pada torek yang masih inappa mula cau ni. Iya. De kuitami je jakku de to je melo paja. Takkala mui riang lari. Solapi masinanna na paja. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Siareganna tau mate, naillaui lokko ri arrewa. Ini diabadikan dalam Al-Quran oleh Allah. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Iyaro tukku anana, iya biasa motoka magguru mallago, Bunda. Iya. Ayo, Bu. Biasa motoka magguru mallago. Cuma ko tokkala menre saddakku biasa, de nulle no e. Biasa ya lappiak de nanno. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Apa kata Allah? Betapa banyak orang yang meninggal dunia, naillau lokko ria, ipatuo cinampa mua. Puang, patuoka cinampa mua, Puang, patuoka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, meloko maga? Fa asaddaq ya Allah, nappaka melo lisu massidekka. Masya Allah. Sikua ettana we. Ega pagaje pale appalanna dui pattimura e. Dui pattimura. Tassemo disanga dui pattimura? Dui sisabbu. Pahala yang pertama yang akan diperlihatkan Allah, Pak Ibu, di alam barzakh adalah pahalanya sedekah. Tania appalanna sempajangnge. Itulah sehingga orang yang meninggal, naillau yokko Puang Allah Ta'ala ipatuo cinampa mua. Melo mi maga? Melo mi massidekka. Malaikat, patuoka, patuoka, malaikat, patuoka cinampa mua, meloka massidekka, patuoka. Makkeda malaikat, he, pappisauni mannannae. Ri wettummu tuo, liwatto pandannakammu, mate ko liwatto nannakmu. Makkunrai ro mega na, tapi de gaga ko pekka bata. Iya. Okko mi Sokang, mega. Oh, de to kata Sokang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Betapa banyak orang yang meninggal dunia bermohon kepada Allah untuk dihidupkan. Siddi mi naillau, Pak Ibu, melo mi massidekka. Makanya, he, tabe, nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala, bersedekahlah. Iya. Bersedekah ke mana, Ustaz? Bisa bersedekah di masjid, bisa bersedekah di panti asuhan, bisa bersedekah di rumah-rumah tahfiz, bisa bersedekah di Baznas, juga bisa bersedekah di, bukan, Ustaz. Bisa bersedekah di Paskas. Tau semua disanga Paskas? Enggak. Tabe, engka Paskas tu, Pak Ibu. Koordinator lapangannya adalah Pak Syukur. Tau semua Pak Syukur? Iya. Iya, tata. Alena tu korlapna untuk Kecamatan Duampanua. OPZ-nya Baznas, jadi ko meloki massidekka, bersedekahlah di Paskas. Semua yang kita sedekahkan di Paskas, Pak Ibu, 6.000 orang santri-santriwati penghafal Al-Quran, iya tau manrewi sidekkata okko tu Paskas. Iya. Semua yang ada di Paskas adalah orang-orang amanah. Insya Allah, iya tu passidekkata akan ditala. Atau semua disanga ditala? Hah? Iya kan diedar, mesti ditala. Akan ditala ke seluruh rumah-rumah tahfiz, pesantren-pesantren. 6.000 lebih santri-santriwati penghafal Al-Quran, ya kan, akan memakan kita punya sedekah infak itu. Mate ni wedding jaji, Bunda. Weh, massolo mopi appalangnge lokko ri iki buruta. Magi? Nasaba puraki massidekka. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja naku makkutana makkeda itambai piga tau, de. Yang jelas melo nappaja. Iya. Iya. Iya, aja na. Makanja tidi tudang-tudangi. Iya. Tettokki jehe. Engka ke jalangkote? Engka jalangkote? Ada? Oh, panada, panada. Oh, tabe. Paresse tu panada e. Paresse tu panada. Iya, ko makaddomi tu panada e. Makko tu kadona bittiku makko koe besti te. Sijanni. Mattekkeni besti. Mudah-mudahan insya Allah semuanya kita yang hadir ini, Pak, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan husnul khatimah. Mudah-mudahan semua kita yang hadir ini meninggal di malam Jumat atau di hari Jumat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan insya Allah pada ki mantang kemenak na Sinjai, Pak Ibu. Massempajang ya ko Masjid HM Asyik Andi Patarani Makassar. Masjid HM Asyik, HM Asyik, engka tu maloppo itu kubana. Ya, Bu. Bu. Boleh mau ke Pettarani? Terus semoga Pettarani ke Makassar. Pekka bata pasael, leko kiri kita. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Di Masjid HM Asyik Andi Patarani Makassar. Beliau yang khutbah Jumat, beliau juga yang disorong menjadi imam. Masya Allah, di sujud terakhirnya, maroca aju makangi. Mengapa itu Pak Imam nanjona menre? Ternyata sudah dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Weh, satu minggu kemudian, Pak Ibu, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Iya, gara-gara male de celengangi massai. Ada dua model kematian yang Allah perlihatkan. Beda seminggu mi. Ada yang meninggal dalam keadaan bersujud, nasaba beribadah, meninggal dalam keadaan husnul. Iya, harus dia mate sujud matoi. Tapi male de celengang. Imassai. Dia meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, insya Allah, terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Terakhir, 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 Besti. Oh, Besti. Terakhir. Wettukku naro melo jokka bosi Ka'bai, kebetulan engka konter sampi bolae. Konter? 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 Iya. Konter HP? Iya. Pas servis HP. Kebetulan samping rumah. Wih, makkutana, "Ustaz, mboi kitu melo lao na bosi, maka lo melo kalo pekka batana. Saya harus sholat Isya di sana, nasaba melo ka mattasia." Wih, makkeda ero kasi anak-anak konter ero. Matto mattaja-taja tu kapa beppa, Ustaz, makkeda, "Weh, na aja jolo na." Aja jolo mumattaja beppa. Tabe, tabe, bodi, de, kudammi, kucuritammi. Weh, aja jolo mattaja beppa, nak. Issa kada tau mabessa ka tau yakko tau sekke ga. Kucuritangi. Maksudnya tabe, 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 sila serap. Iya ko engka pale, alhamdulillah. Iya, iya pale, iya ko de gaga, tabe melo tulung atau usahakan lalo. Iya? Oh, mega patambana? Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoniro kapang ada siparengngerang, Bapak Ibu di. Iya, aja naku makkutana di. Iya, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. mendoakan alena ibunda kita almarhumah Hajjah Siti Marwah. Insyaallah ri launganna engka dappeng sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Hajjah Siti Marwah binti Haji Biru. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.